Võtame toasti ka. No, naiste terviseks. Naiste terviseks! Naiste terviseks! Meil oli selline tore võttepäev, nagu Triinu Paari võttepäev. See on selline filmi kulminatsiooni pidu, nii-öelda see viimane pidu. Sinuga kooskivad möödusõrt tuli meeli, kuid me enam ei kohtu ei olnud meil lihtsalt. See on selline disko ja ikkagi niimoodi, et kui see läheb peale, et siis vist rahulikuks ei jää mitte keegi, et kõik lihtsalt hakkavad mõllama. See on lihtsalt Triinul endal jäänud hästi romantiliselt meelde. Ta oli ise väike laps, elas ka paneelmajas nagu meie, see peategelane, ja tal on sellised kõik need peod ja kõik on jäänud nagu meelde. Just selle ajaga seoses. Võtete käigust ma olin kirjutanud ise selle nimelt, et toimub pidu. Ja siis ma mõtlesin, et ma lavastan seda pidu seal koha peal. Ja siis tekkis selline idee, nagu, et kaktus, et kus siis kaktuse peab ka tegema. See ei ole selline koreograafiline kaklus, see on pigem selline kukkede omavaheline tõmblemine. Nagu, ja siis sõbrad jõuvad tagasi ja edasi, aga see oli sõike hästi... No, sõike adreka laks ikka nagu, et seda oli ka väga lahed, et seda ei saanud palju teha, sest see on sõike asja, mis ruunab ära kiiresti, et seda saadki paar-kolm korda teha lihtsalt, et mõte see energia kapsid tagant ära ja see mingi ehed. Suve kuumemid päev üldse. Öösel kõik igistavad läbi märjad nagu, aga siis, et see, no ma ütlen, et see tekkis täpselt sõike korra, läks 90-tasse tagasi, et noh, seal oli see kõige sellisem nagu kirkam see essents nii-öelda. Küsimuseks mul oli vaid kellel, kas tantsu ei paar, me üheks, kas teime sul hurmavad silmad sul meelas, sul peale esimest tantsu ei mõelnud, ma muust lootusel. Ainult lootusel. Praegi teo, ära naadid, sa teed, ma hakkan ise kahju loodi midagi, see kurad. Aga auto ei taha ise minna üle katuseks. Et auto on ikkagi disainitud nelja ratta peal sõitmiseks ja selleks, et ta katuse peale läheks, siis selleks tuleb vaeva näha. Seal on ka üks oluline nüanss, et inimese nagu alateadlikud refleksid töötavad selle vastu. Kui sa autoga sõidad ja auto hakkab tibama tee peal, siis sa nagu automaatselt hakkad kompenseerima seda, et auto tee peal püsik. Minu mõelest on see Eesti üks filmide kõige kõvamaid matse. Sorry, aga... Mulle meeldis. Selleks eeltöö ongi, et kui on asi nii kaugel, et sa vajutad kaasipedaali, siis selleks hetkeks peab olema kõik nii põhjalikult läbimõeldud, et seal enam nende asjade peale ei pea mõtlema, siis peab mõtlema selle peale, et kuidas võimalikult hästi välja tuleb. See on just kui selline Allari ärakammimise see, et see on tema see valdise labidoo vastu pead, siis vist, ma ei tea, Eesti kontekstis saavad inimesed sellest aru, kes tunnuk, et neid on aga... Mina arvan, et noored on samasugused, nagu nad on kogu aeg olnud. Lihtsalt mänguvahendid ja teised asjad on tulnud, aeg läheb edasi. Noored kindlasti, ma arvan, neil on võimalusi rohkem kui oli 90-ndatel või et enam ei jääda oma kuskile kodukülla kinni võibolla ja minnakse kuskil tahetakse välja saada või näha suuremat pilti või maailma. Aga selliseid tüüpe mina näen küll tihti. Keda me siin võibolla nagu kuskilt maailmast kehastame, aga ma tunnen, et me väga nagu ei kehasta, vaid me olemegi niisugused soojad. Ma olen ka nõus, et isna sellega ikkagi, et lihtsalt praegu nagu istuvad arvuti taga võibolla rohkem, aga mänguvahendid on teised. Ei, no siis istus ka arvuti taga, aga siis oli mingi Backman ja mingi kordi hui neavata. No nii väga ikka istu rõues, ikka pulkadega sõda mängida oli palju lahedam kui, ma ei tea, või noh, mingi tagaajamist või peid, mingi, ma ei tea, mis kordi luurekaid ja mängi, sõksed olid. Praegu on vist lihtsalt tubasem, aga kui neid ära võtta, küll nad õue läheb. Ja siis hakkavad samamoodi lollus tegema ja... Tõngi need lollused tulevadki selle pealt, et sul on igav. Sul on niisama passid terve päev, et siis sa mõtled ainult lollusi välja. Eriti meeste seltskond nagu... Thank you.
Maria on ka juba siin või? Ei, ta veel ei ole jõudnud. Ah. Tere! Oh, tere, tere! Kari jahimehi võssis juba, jah? Puhudu! Mis on? Kuule, võta hoog maha, ära tee mingit olukorda siin. Võta ise hoog maha. Rahu! Ongi rahu. Mina olen rahulik. Rahulik. Kuule, oota! Äkki hakkad nüüd minema? Meil on see filmis üks selline stseen, mille nimi on Riina Suvila. Ja siis me kutsusime seda Riina Suvila stseeniks, et see on siis selline asi, et need maapoisid kohtuvad nii-öelda linnapoistega ja tekib selline kultuuride vaheline nii-öelda mini kokkupõrge. Selle mõttes väga keeruline stseen oli, et see oli meil planeeritud kõik ühe kaadriga ja tegelikult tema kestus oli umbes 11 minutit kõdagi väljendada kõike seda vastasseis nii-öelda läbi ühe kaadri, et seal on nagu väga nagu sellised konkreetsed pikad nagu etapid ja nagu piidid nii-öelda selle tseenil, et selle tseeni tegemiseks me vajasime täitsa eraldi proovipäeva. Kui oleks võimalik kuidagi lokatsioonis teha proovipäevasid, siis võiks iga tseeniga teha proovipäevast, et seal tuleb lihtsalt näitlejate, selle sünergia poolt tuleb nii palju uusi ideid ja lahendusi, et poolsese tseeni lahendus sündis tegelikult koha peal see proovikäigus. Aga seal on ju kindlalt määratud, et kes mingi hetk midagi ütleb on ja see kõik tuli nüüd välja timmida. Täpselt! Tulete ka minu kuts! Keegi võib surma saada niimoodi. Filmis on ta niimoodi, et me tegime tegelikult mõned lõiked vahel, aga need lõiked on nii sellised kuidagi ära peidatud sinna sisse, et ma ei teagi, kas seda võibolla kogenud silm paneb seda tähele, et seal on mingisugused lõiked vahel, aga ja kui sa selle peale nagu mõtlema ei hakka, siis minu tunne, mis sealt läbi tuleb, on küll see, et see on see üks voolamine. Mõte on ju selles, et need tüübid lähevad suvilasse ja peavadki seal ainult 11 minutit vastu, et juba on nagu vastas seisida, juba on minek mehe, et ma idee seda taga oligi seda väljendada, et see kõik käib väga kiiresti, et nagu see reaalaja tunne, et see tuleb teha nii kaua, kui nii kõik jõuavad ja nii kaua kui nii aega on.